Hola curiosos y curiosas de la electrónica, bienvenidos a nuestro canal de reparaciones. Hoy tenemos un secador de pelo Dyson. Bien, para todos los que utilicéis secadores de pelo de Dyson, de la marca original, no las copias esas que hay por ahí, advertiros de una cosa muy importante. Cuando lo pongáis en marcha, estáis secando el pelo, nunca podemos coger el secador de pelo por aquí, aunque resulte más cómodo si escucháis. Por aquí es por donde entra el aire, es más, es por donde tenemos un filtro. Tenemos el filtro, que es muy importante que cada cierto tiempo, ¿vale? Simplemente haciendo un pequeño giro y tirando hacia atrás toda esta superficie micro perforada, tenemos que limpiarla. ¿Veis que tenemos por aquí un poquito de pelusa? ¿Vale? Pues todo esto hay que limpiarlo muy bien, muy bien. Para todo el que necesite desmontar el secador de pelo, se desmonta desde abajo, ¿vale? Tenemos unos tornillos, creo que son unos Torx del 6, del 4, vamos a mirarlo. Sí, el mismo que utiliza los GPS. Este es un tornillo muy típico, ¿vale? Quitamos los dos tornillitos, estos que están aquí alrededor de la goma, y ahora sí podemos abrir e incluso quitar el filtro micro perforado con ayuda de un desmontable. Pues simplemente abrimos el filtro, ¿vale? Por aquí, por la parte donde se une, lo sacamos. Y este filtro es muy importante que lo mantengamos limpio, ¿vale? Es muy micro perforado, pero estas pelusitas que están por aquí, pues al final hace que se nos atore y que no pase bien el caudal de aire por aquí para adentro. Vamos a limpiar ya esta zona de aquí. Para desmontar la parte del mango tenemos otros dos tornillos más. Hemos dicho que este es el Tor, esto es un PG2, no, este no es, perdón. Esto será un TH, un TX4. Tenemos otros dos tornillos, yo no voy a desmontarlo, pero simplemente os aviso. Hay dos tornillos más aquí. Quitamos, esto es un tapón, ¿vale? Tenemos que hacer clic para que salga, y este también, aunque se deslice, es un tapón, hay que hacer clic. Una vez que lo hemos hecho, el mango se desliza entero hacia atrás y ya podemos ver el cableado interior. Después de llegar a lo que es el mango, por si necesitáis ver si el interruptor no está funcionando bien, concretamente me dicen que es que después de una caída al suelo ha dejado de funcionar. El problema yo creo que estaba en la parte del interruptor. A la hora de deslizar hacia arriba, no deslizaba entero, topaba con la parte del plástico. Entonces, del impacto que ha tenido, el mango se ha movido el plástico un poquito hacia afuera. ¿Qué es lo que ocurre? Que a la hora de manipularlo lo he vuelto a colocar en su sitio y ya sí tiene el recorrido suficiente para llegar aquí, ¿vale? Así que en principio ha sido solo recolocar el interruptor, pero por si necesitáis llegar o acceder a la parte interior, pues os quitáis los dos tornillos, quitáis los dos tapones, deslizáis el mango hacia atrás y ya tenéis al descubierto toda esta parte. Si necesitáis acceder a la parte del el motor está aquí, el motor está aquí. Si necesitáis acceder a la parte electrónica, pues simplemente metéis un desmontable por aquí entre la parte rosa y lo gris y vamos tirando hacia atrás, vamos tirando hacia atrás, vamos tirando hacia atrás, dándole vueltas sin parar, y vais a ver que sale todo el cono rosa hacia atrás. ¡Pam!
ya te quedas con toda la electrónica aquí en el interior, ¿vale? ¿Qué vamos a hacer? Pues simplemente un poco de mantenimiento. Vamos a aprovechar que tenemos el filtro quitado, limpiamos muy bien lo que es la parte trasera y vamos a limpiar el filtro. Esto es muy importante que lo mantengamos muy limpio, ¿vale? Siempre, cada cierto tiempo, abrimos, por lo menos abrimos el manguito y limpiamos desde fuera, ¿vale? ¿Que no lo queréis quitar? No pasa absolutamente nada. Desde fuera podéis acceder, limpiáis las pelusas que están fuera y ya está. ¿Que queréis quitarlo porque veis que tiene mucha pelusita metida aquí por dentro? Pues lo abrís, lo limpiáis, lo introducís ahora de nuevo por aquí, por la parte del cable. Buscamos su posición. Vais a ver la posición porque tenemos dos huecos para los tornillos y nos tienen que coincidir con las cabecitas, ¿vale? Así que insertamos, hacemos que pase todas las gomas, pim, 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 pum, pum, pum. Venga, y ahora este tiene que girar un poquito para que entre hacia abajo. Una vez que lo tenemos cuadrado, hacemos que enganche primero un lado. Me está costando trabajo, ¿eh? A ver si encuentro dónde está el fallo. Vale. Venga, pues entonces insertamos primero la puntita, que hay una chavetita plana ahí abajo. A partir de ahí, a partir de aquí, espérate, es que si pongo la cámara, el de este para allá no veo yo. Ahí, aquí. Una vez que ha entrado, ¿vale? Ya dando la vuelta, hacemos que entre la parte de abajo, encajan las partes superiores, insertamos nuestros tornillos, uno en un lado y otro en el otro lado. Y ya lo único que tenemos que hacer es limpiar la caperuza esta de salida. Le vamos a dar un brochazo ya para eliminar un poquito el polvito que pueda tener por encima. Y ahora sí, tenemos una mueca aquí, o una mueca o un circulito rojo que nos debe de coincidir con el circulito vacío. Cuando está aquí está cerrado, ya no sale. Cuando está aquí, sí sale. ¿Vale? Así que insertamos, giramos y ya lo tenemos montado. Lo dicho, muy importante, no agarréis por aquí este secador de pelo. Si es una copia de los chinos que el motor está aquí y está en línea, coge el aire por detrás y lo escupe por delante, con lo cual ahí no hay problema. Pero el Dyson original coge el aire por aquí, por el mango. Siempre utilizarlo así, ¿vale? Sujetándolo desde aquí. Última prueba y ya lo tenemos más que probado. Como siempre, si te ha gustado nuestro vídeo, si te ha servido de ayuda, darnos un like, compártenos por redes sociales y nos vemos en el siguiente vídeo.